Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ara wen-id-awiɣ ass-akini, u la revue de presse daɣenni, anda ad t-id-awiɣ à partir n umkan n la gare taqdimt n Tizi Uzzu i d-tettwalim, i yeqqlen tura d amkan anda leɛben igerdan, voilà, donc deg umkan akini ara wen-id-awiɣ la revue de presse ass-akini, ma tebɣam ad d-tekim yid-neɣ. Ad d-nawi ladɣa ɣef Le Buteur, d acu i d-yewwi, yewwi-d ɣef Juma, Juma akka d-tettwalim, yenna-k le verdict aujourd'hui, parce que akka teẓram Juma acḥal aya ur yelɛib ara, axaṭer yeblisi. Donc Juma d aɣbel ameqqran n la JSK, gar iɣeblan i tesɛa la JSK, yella Juma. Mazal ur yeḥla ara, mazal ur yeḥla ara Juma, mi d-terna temsalt n Ḥemrun. Ḥemrun, coup dur, akka t-id-yekteb dakini Le Buteur, yenna coup dur, Ḥemrun out face à l'assaut, et umbeɛd yeḥka-d, je l'ai échappé belle, tout, il va faire tout pour revenir, ad d-yuɣal en forme ɣer la JSK, donc bac ad yelɛeb ar zdat. Donc d wigi les titres essentiels i d-yewwi Le Buteur ɣef la JSK. Ma tebɣam ad nwali daxel, d acu yellan daxel, d acu i d-yewwi daxel Le Buteur, Le Buteur akka d-tettwalim dakini, yewwi-d ɣef temlilit, match amical i d-yellan gar la JSK akked Burǧ Mnayel, ifuken s 4 yiswiyen ɣer 2, i terbeḥ la JSK, akka d-tettwalim dakini. Donc voilà, d tagi d l'équipe i d-yettwaprésentin ɣer temlilit akini. Terbeḥ-itt. Juma fixé aujourd'hui, akken t-id-annonsin à la une. Voilà, il poursuit les soins. Waqila d'ici le 15 ad d-ibin ma yella yeḥla neɣ xaṭi, amek, il poursuit les soins. Mesɛud Juma, Messoud Juma n'est pas à l'arrêt total puisque le joueur continue de s'entraîner en solo afin de maintenir sa forme. Voilà. Donc voilà, akken teẓram, Juma yelɛeb kan waḥed n snat temliliyin, ur iṭewwel ara aṭas. Ben Caɛira Uqasi, c'est un duo d'enfer, akka t-id-yekteb dakini, akken t-id-yekteb dakini Le Buteur. Dakini yewwi-d daɣen ɣef Suyad, la victoire ne doit pas nous échapper à Chlef. Ɛla ḥsab Suyad, ilaq la JSK ad d-terbeḥ dihina, voilà. Donc Ben Caɛira i tama-ines yexdem une échographie. Donc Ben Caɛira, il n'a rien de grave, donc il sera présent samedi, ad yelɛeb ass n ssebt face à l'assaut, ɛla ḥsab-is, akka t-id-yenna dakini. Ma d dakini, yuɣal-d Le Buteur ɣef Ḥemrun, ur yettelɛab ara, ur yettizmir ara ad yelɛeb contre l'assaut, axaṭer yesɛa un problème au niveau de, voilà, le médecin lui a prescrit un repos d'une semaine. Il est, voilà, d acu i d-yenna, en fin d'après-midi, nous avons joint l'attaquant Razqi Ḥemrun, ce dernier qui venait à peine de sortir de chez le médecin dira : je viens d'effectuer une échographie après, et d'après le médecin, je souffre d'une élongation de la cuisse. Je l'ai échappé belle, ça aurait été plus grave. Je ne devais pas continuer à jouer après avoir ressenti des douleurs. C'est ma première blessure. Voilà, j'espère revenir très rapidement. Yenna-k, je ne serai pas présent contre l'assaut. Voilà. U yenna dakini, je ne veux pas être, il a conclu, donc je ne veux pas être stoppé, je vais rater ce match et je ferai mon possible pour revenir juste après. Je vais profiter de la trêve pour soigner ma blessure et me, d abeḥri. D abeḥri, ad d-yerfed nayennat, nesɛa concurrent d abeḥri, donc ma blessure, me soigner ma blessure et me tenir prêt en prévision des prochains défis. Voilà. Donc, d wakini i d-yewwi Saɛdu, yenna-ak la qualification à la phase des poules nous a redonné confiance, ɛla ḥsab Saɛdu i d-tettwalim akka dakini. Wakini ihi, d awal, d ayen d-yewwi les titres i d-yewwi Le Compétition i tama-s, d acu i t-id-yewwi? La JSK retient son souffle. Ass-akini, c'est aujourd'hui tirage au sort de la phase des poules et de la Ligue, des phases des poules de la Ligue des Champions. Donc, voilà, d acu i d-yewwi dakini, i d-yewwi dakini Le Compétition. Voilà, d acu i d-yewwi, yenna-k Juma opérationnel dans 15 jours, ɛla ḥsab Compétition. Juma sera opérationnel dans 15 jours. Voilà, Velud veut un axial et un ailier au mercato. Ben Chaïra, rien de grave pour Ben Chaïra, pas question de rater l'assaut. Voilà, d waki i d-yewwi Compétition akka d-tettwalim dakini, ma tebɣam ad nwalit d acu les développements i d-yefka dakini Compétition, ɛla ḥsab Compétition, akka d-tettwalim dakini yewwi-d ɣef lmatch-nni contre Bordj Mnayel, surfet-iyi, ad nqeɛɛed tiwriqin. Saison ne serait-ce que pour remettre les joueurs sur pied dans les plus brefs délais. Voilà. Waki i d-yewwi Compétition. U yewwi-d diɣenni, akka tettwalim, ɣef temlilit. Donc, le tirage au sort, le tirage au sort de la phase des poules di Lqahira, di Lkar, ass-akini, ɛla ḥsab Compétition, yerza Mass Mellal akked Ben Ɛebderreḥman rzan ɣer wemkan akken ad ḥeḍren ayakini, tettwalim dakini. Donc, voilà. Yak dakini, ɛla ḥsab Compétition dima, yenna-yak une prime de 60 millions pour atteindre les quarts de finale. Voilà, donc, d wikini, Juma opérationnel à partir du 15, voilà. Donc, il y aura de la concurrence, ɛla ḥsab akka i d-yewwi, amek i s-qqaren, Le Compétition. Compétition, Le Buteur, i wen-id-wwiɣ akka ihi ass-akini. Voilà, il y a beaucoup d'informations, d acu kan, il y a certaines informations, il faut les prendre avec des pincettes. Aql-aɣ nniɣ-awen deg umkan, aql-aɣ di la gare taqdimt n Tizi Wezzu, yeqqlen c'est un lieu anda yettlaɛaben warrac imecṭaḥ, twalam akka les jeux, il y a beaucoup de jeux. Donc, c'est la fête foraine chaque jour, dakini, deg umkan-agi ttruḥun-d, aṭas i d-yettruḥun. Zik d amkan n lkiran dakini, tura les gares qqlent krayen-d acḥal les gares berra. Voilà, ma tecfam ɣef la gare akini, ad kecmen syin, ad ffɣen syakin, ad ruḥen ar Lezzayer. Voilà comment ça se passait dakini zik, dakini di Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, donc azul, d-yennan azul, dihina, ẓriɣ wi d-yennan azul. Voilà, donc, ma tebɣam ad teddum yid-i, ad nruḥ tama tamayin, ma d la sortie. Ad nruḥ la sortie, akka tettwalim dakini, donc, c'est des jeux, voilà. Ata d amkan, amek i teqqel la gare taqdimt, taki d la gare taqdimt n Tizi Wezzu. Ttruḥun-d leɛben igerdan dakini, d ṭṭeḥḍaḥ akkagi akkit deg umkan. Donc, tura ad nruḥ ad nezger ar tama-ina, ar lǧiha, amek i s-qqaren, ar lǧiha la place de l'Olivier, attan i tama-ina. Dakini qqaren-as la place Mbarek Ayt Mengellat. Mbarek Ayt Mengellat, voilà. Aneɣmas tmaziɣt, tmazɣa, akked mouvement national, voilà. Atan tella la piscine dakini. Voilà, la piscine. Donc, d takini d la gare, la gare taqdimt n zik. Dakini zik llan les gargotes, llan ayen, tura qqlen ar dihina. Dihina. Ad nruḥ ad nezger ar tamayin. Ad nezger abrid. Ad ken-awiɣ ɣer wemkan ar tamayina, anda tella. Voilà, d tagi la gare taqdimt, la nostalgie, win yessnen la gare taqdimt n zik, d takini. D takini i la gare taqdimt, ma tecfam fell-as neɣ ala. Voilà, daki ttɣimant akk lkiran, ixeddmen daki lkiran. Voilà, amek i teqqel tura. Tura teqqel d ayen nniḍen, bon, dégagen un lieu pour souffler, surtout pour les enfants, igerdan, d lɛali, d ayen lɛali. D ayen lɛali, amkan akkenni, igerdan, c'est une bonne chose. Umbeɛd tameddit, ssufuɣen dihina ikersiyen akkit, tzemrem ad d-truḥem ad teswem latay, ad teqqimem, voilà. Hadi hiya, umbeɛd ma d tikeryas ad tent-teǧǧem l'autre côté tamayina, anda, malheureusement, il y a pas de parking dakini, anda tzemrem ad tgarem tikeryas-nsen, d acu tura, parking ɣlay cwiya. Yessaweḍ armi d 10000, ad tḥebseḍ 5 dqayeq, ad txellṣeḍ 10000, ma ulac ad tesɛuḍ les problèmes. Wakini mačči ḥaca daki Tizi Wezzu, un peu partout, yettili-d wayakini. Donc c'est comme ça. Il faut assumer. Hadi hiya. Tebɣiḍ ad d-truḥeḍ ar daki, ya ruḥ-d f uḍar, ya anda tɛeddaḍ, ad kem-kksen s 10000 tura. Voilà, c'est à prendre ou à laisser. Tagi la gare taqdimt, akka wen-id-nniɣ. La gare taqdimt n Tizi Wezzu, ata amek i teqqel. Ma teẓram ara amek i teqqel, ata la gare taqdimt n Tizi Wezzu. Voilà. Donc, ad ken-awiɣ ad nezgret ar tamayin, de l'autre côté. Ad nɛeddi de l'autre côté, ad nwalit la place de l'Olivier. La place de l'Olivier, attan i tamayin. Takini d la gare taqdimt. Zik, ma tecfam d la gare taqdimt takini, nettali sya, ad nali sya, ad nali les escaliers akini, umbeɛd ad tṣubbeḍ, ad tkecmeḍ, ad tṣubbeḍ sya. Hata, tura dayen, bien sûr. Tura, malheureusement, tenɣa akk les activités-nni yellan dakini. Toutes les activités qu'il y a au niveau de la gare, mmutent, voilà. Zik kecmen dakini, les handicapés kan i ikecmen sya. Voilà, tura, bac ad taliḍ la gare taqdimt, ma tebɣam ad d-nali ciṭuḥ, ad tt-id-twalim, taqdimt. Voilà, matta la gare taqdimt. Ad ḍewreɣ ciṭuḥ la caméra akkagi bac ur d-nettaṭṭaf ara wiyaḍ. Yella win ixeddem dihina bac ur d-yeqqar ara dihin da. Pour éviter tout problème. Voilà, attah la gare, ar wanda teqqel tura. Voilà. Teqqel. Voilà. Hadi. Attah la gare. La gare taqdimt, seg i keččmen zik. Tura pratiquement ɣelqen akk les commerces, ɣelqen akk. Ur leḥḥu ara mliḥ, mačči am zik. Ad nṣubbet d akessar, ddut-d yid-i. Ad nṣubbet. Surfet-iyi. Surfet-iyi, ṣubbeɣ l'appareil ar d akessar pour éviter. Llan wid, ma ahat ad ten-iɣiḍ lḥal bac ad d-ṭṭfeɣ ṣṣawar, ad zegreɣ, ad nezger. Merci. Voilà, zegreɣ. Ṣafa, ceṭṭreɣ ciṭuḥ, ha? Ceṭṭreɣ ciṭuḥ. Jgelliba. Daka yeččur, yewwi kter n lazem, winna takini, ha? Voilà. Yeččur mliḥ. Ččurent am yinfel. Voilà, ta la place l'Olivier. Atan déjà ttraǧun ad Daɣen tella une foire dakini. Akka tettwalim, c'est une foire. Ad neṭṭef kan akka mbeɛd ttṣawer. Aṭas i yettraǧun ad tefteḥ la foire, yernu s lexlaṣ bac ad tekcem ar daxel. D iqiḍunen, d aqiḍun d ameqqran, anda d-wwin, znuzuyen aṭas n leḥwayeǧ. Ur neẓri ma yerxes neɣ xaṭi. Mais toujours est-il que, voilà le winat. Ma d dakini d ifrax, d ifrax akka tettwalim, ifrax akka tettwalim. Atan déjà d amdegger, ḥaren ad kecmen. Wagi d ifrax, d itbiren, d itbiren. Ad ṣubbeɣ deg-sen. Aywa. Surfet-aɣ kan. Ṣubbeɣ akka la caméra pour ne pas gêner les gens, la wid d-nettemlil, d-nettkroiser. Donc, pour éviter ayen n tuxxam. Donc, hata le terrain akini, donc dakini i tella la foire. Tella une foire dakini. Mkul aseggas xeddmen-tt akkagi, ɛla kulli ḥal. Umbeɛd takini d la place de l'Olivier, akka tettwalim, ar dakini, donc la place de l'Olivier, akka tettwalim. Voilà, tout à fait, anwa wagi d-ikecmen akka, mais la Kabylie un peu plus à l'image de notre pays, et cetera, et cetera. Voilà, donc il y a une foire dakini. Tettwalim ar d asawen la gare ferroviaire, la gare routière n zik, n zik tura teɣleq, hein. Tura ulac, zik dakini i llan les taxis. D amkan anda llan les taxis zik dakini. Tura transférent-ten akkit ɣer la gare-nni mi qqaren multimodal i d-izgan di Buhinun. Voilà. Donc, d wakini bɣiɣ kan ad wen-t-id-iniɣ, ad neḥbes kan dakini le direct. Dɣa ma twalim-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi? Twalim-iyi-d mliḥ? Xaṭi, l'éclairage c'est contre-jour. Voilà, akkagi, non, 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 non. Ad nruḥ ar dihin anda yella yiṭij. Ad ndewwer. Voilà, ddiwet-d yid-i akkagi, aql-iken i 18 yid-wen, azul fell-awen akken ma tellam, i wid akk i d-yellan dakini yid-i. Tanemmirt-nwen. Voilà, akka ciṭuḥ ad wen-id-rreɣ l'image. Yerra l'application, ẓriɣ d acu d Viber, sɛiɣ un problème de Viber, ça me pose un problème, donc voilà. Surfet-iyi kan dqiqa dakini. Voilà, wagi yewwi-d ayen ad t-yenser daki. Normalement, c'est interdit ad d-yawi ɣer umkan akka ttgarin dakini, isehel-asen. Donc, ata neqqel-d d asawen. Nuɣal d asawen pour éviter ayen des remarques, des problèmes. Donc, ata tura seg i tebda la ville, la ville Tizi Uzzu seg i tebda. Ar d asawen-agi, zik llan les gargotes, lakin tura ɣelqen, il y a plus d'activité, mačči am zik. Tura tenqes l'activité aṭas dakini. Tenqes l'activité. Donc, voilà. Nruḥ ad nali d asawen. C'est difficile ad filmiɣ ɣer d asawen. Ça peut, voilà, ad wen-id-rreɣ, ttuɣ ur wen-id-rriɣ ara ayen. Attah la ville. Donc, attan la gare routière. Yuɣal ar zdat, qqareɣ kan ad yali ḥedd lbaṭimat-nni. Daki, deg umkan akini, j'ai eu vent belli il y avait à un certain moment un projet dakini, un grand, un grand, un grand, un grand immeuble dakini, deg umkan akini, wakk ad yettwabnu, umbeɛd ad yili l'accès à la ville s ddaw lbâtiment-nni. Il y a i yeddisinin bac ad d-yali deg umkan akini un grand bâtiment, anda umbeɛd ad d-kecmen s ddaw, s ddaw, s ddaw, xedmen suffisamment grand, hein, ad d-kecmen des véhicules, wid ibɣan ad d-kecmen ɣer temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ma d sakini attan texṣer déjà. Ulac anda teqqel. Voilà, normalement ad ilin waman dakini. Malheureusement, akka tettwalim, il n'y a rien. Ah, c'est un investissement perdu. Voilà, akken ẓerren, plus on a les petits problèmes, akka am dakini, ẓer tura dakini, ẓer dakini tura, il peut un enfant-nneɣ ad ilɛeb dakini. Twalim, twalim. Yezmer ad d-iɛeddi uderwud, ad iruḥ i tama-ina. Ad d-iɛeddi akkagi, ad ittuci lxiḍ, ma tesɛa trisiti, ad t-id-tewwet. Voilà ce que, hada amek i d-ḍerrun les accidents. Wakini, normalement, l'APC ad d-truḥ rapidement, ad teɣleq. Surtout, c'est un endroit anda d-ttruḥun igerdan. C'est un endroit anda d-ttruḥun igerdan dakini. Donc, yezmer yiwen ad ittuci ar daxel akini. Ha, ttbinen-d lexyuḍ, ttbinen-d kullec. Normalement, ad as-xedmen la couverture parce que mulac, qu'est-ce que ça peut donner ? Ça peut donner un accident, une électrocution. Ugrud, surtout igerdan, ur ttarran ara ddehn-nsen, qqaren-as maɛlic ad tucin, ad t-id-tewwet, ad yuɣ. Voilà le genre de choses ilaq ad tent-txedmem, ma d lewsex. Lewsex yella partout, lewsex yella partout, ha. Ha-t-a, ha-t-a, ha, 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 ha. Ax, ax, ẓer lewsex, ha. Anda tɛeddaḍ d lewsex. Anda tɛeddaḍ les fleurs. Voilà, tura, les fleurs, daki d lewsex. Voilà. Il y a une grande différence, ma ula d wikini, xeddmen akka qquren. Yeḥzen, teḥzen ula d ṭṭejra-yakini, imi twala lewsex akini. Voilà, c'est malheureux, mais c'est comme ça. Akka, malheureusement, iḍerru daymen un peu partout. Donc, je vous souhaite, je vous offre ces fleurs. Je vous offre ces fleurs. Voilà, il faut éduquer. Oui, il faut éduquer. Ad nettɛeggiḍ, ad nettɛeggiḍ, mais ur ttmeḥsisen ara les responsables diɣen, ilaq ad xedmen le minimum. C'est pas ayen kan, ha, yeqqur akk, teqqur ciṭuḥ n waman, balak, balak ad yeḥlu. Mazal ur yeqqur ara complètement. Voilà. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-ǧǧeɣ s la photo-yakini, ar dakini. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Voilà. Voilà.